Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia Felicia. Un saludo. Mi ta sumamente kontentu ku bo a aseptá pa studia e seri titulá Revelashonnan di Speransa, Parti seis huntu ku mi atrobe. E tema ku nos lo studia awe ta titulá Revelashon su fuente di poder spiritual. Profesia bíbliko no solamente a predisí Hesus su nansementu. Profesia bíbliko no solamente a predisí Hesus su bida. Pero ariba tur kos, profesia bíbliko a predisí e delaster bintikuater oranan di Hesus su bida. Ora Hesus su bida tabata yegando na su fin, Beibel ta focus riba su morto. Isaías capítulo 50, versículo 6 ta bisa, Mi ta bira mi lomba duna esun ku ke suta mi, si e ke ranka mi barba, mi ta dun'é mi kara. Ata un predikshon duná dor di Isaías mas di seishen aña promé ku e Mesías wòrdu batí i heridá. El a bira su kara pa esnan ku a ranka su barba. Mi no ta kita mi kara, ora nan chèrchá mi i skupi riba mi. Kon Beibel por a predisí kiko lo bai pasa den Pilato su kurá seishen aña promé? Kon e por a predisí seishen aña promé ku nan lo tuma Hesus i batié i sut'é riba su lomba? Wak ora e korona di sumpiña ta wòrdu poné riba su kabes. Wak ora nan ta pone e sèrbètè riba su kara i dal'e den su kara. Wak-e ora nan ta insult'é i mir'é ora nan ta skupié. Wak kon nan ta maldishon'é. Skucha e zonido di e zwip romano, kueru mesklá ku metal i wesu. Skucha e zonido ora e romanonan fuerte i armá ta bati su lomba habri. Wak segun e ta wòrdu mará na e kolumna. Skucha na e gritu di su agonia. Wak e lágrimanan den su wowo. Ta ken esaki ta ku ta wòrdu mandá di Herodes pa Pilato? Ta ken esun ku ta wòrdu tratá manera un kriminal aki ta? Ta ken esun ku ta sufri ku klabu den su mannan? Ta ken esaki ta ku ta sufri ku un korona di sumpiña riba su kabes? Ta ken esun ku ta wòrdu insultá ta? Ta Hesus, Dios en persona. E no ta djis un hòmber komun, ni un filósofo di étika. Si mi siguié, anto kiko? I si mi no siguié tambe, anto kiko? Bo no ta kue e Beibel manera kualke un otro buki, manera un buki di novela òf di fikshon. Ora bo kue e Beibel, bo kurason ta kuminsá bati. E ta un dokumentu ku ta lèk sanger i sanger di Dios mes. Ora bo lesa tokante di e Kristu aki, bo ta mira un ser ku ta eterno, un ser divino. Bo ta mira Dios e mes. E tin e yabinan di graf i e por bin i mishi ku bo kurason i transform'é i trah'é di nobo. E ta e Kristu. E ta Dios, E ta eterno, E ta e Yu di Dios inmortal. Salmo capítulo 22, versículo 16 ta bisa, Nan a bora mi man i mi pianan. Pero warda un ratu. Ora e muhé a wòrdu gará den adulterio i a wòrdu poné na pia di Hesus, Kiko e hudiunan kier a hasi? Nan tabata kier a hasi manera tur hende, piedr'é. Piedramentu tabata e kastigu kapital durante di siglonan. Krusifikshon a wòrdu introdusí ongeveer 150 aña promé ku Kristu. El a wòrdu praktiká te na e añanan di Konstantino, alrededor di aña 320 despues di Kristu. Ku otro palabra, krusifikshon a wòrdu praktiká pa un temporada di mas o ménos 500 aña so. Awor ata e pregunta, Kon David ku a skirbi Salmo 22, míles di aña promé ku Kristu, por a sa ku Hesus su mannan lo a wòrdu borá? Kon e por tabata sa esei? E tabata sa pasobra Dios mes a revelá esei na dje. E tabata sa pasobra el a wòrdu inspirá pa Dios. Dikon el a skirbié den Beibel? Mi amigu i mi amiga, el a skirbié pa solamente un motibu, pa duna abo i ami konfiansa ku e Hesus ku a muri na e krus di Kalvario tabata mas ku un bon hende i mas ku un filósofo. El a skirbié pa asina ami ku abo por bini huntu i reuní huntu ku e miyonesnan ku ta siguiele rònt mundu. Nos por rudiá na pia di su krus. Sí, ami i abo por konfesá nos pikánan. Nos pikánan tambe por wòrdu pordoná awe. Bo kulpabilidat por wòrdu kitá kaminda bo ta einan, i einan, na e krus, bo por wòrdu pordoná kompletamente. Bo por bira un hòmber i un muhé nobo, un hòmber i un muhé nobo danki na e krus. Dos ladron tabata muriendo banda di Kristu riba e dia ei. Un di nan, segun e tabata muriendo a wak Hesus i a chèrch'é i a bisa, Si bo ta e Yu di Dios, ba for di e krus i baha nos tambe. Pero tabatin un otro ladron e dia ei. E di dos ladron aki a wak Hesus i el a bisa, Kòrda riba mi ora bo ta den bo Reino. Nunka tabatin un hòmber, nunka tabatin un muher ku a bisa e palabranan ei, Kòrda riba mi ora bo bai den bo Reino, o Señor, ku a wòrdu poné un banda. I Kristu a bisa, Mi ta bisa bo awe, e dia aki ku mi ta muriendo na krus, awe ku sanger ta koriendo na mi kara, awe ku nan a kita mi sunú na e krus aki, ora ta mustra ku mi no por salba niun hende, Awe mi ta bisa bo, e dia aki lo bo ta ku mi den Paraíso. For di e dia ei, miyones a bin. Nan a haña pordon i nan a haña miserikòrdia i nan bida a wòrdu transformá. I abo awor, lo bo ke bin pa risibí pordon i miserikòrdia i transformashon? Nos lo kontinuá ku e estudio aki. Si bo tin kualke pregunta tokante di e parti ku mi a trata awe, manda bo preguntanan libremente. I si bo tin petishonnan di orashon tambe, manda nan pa mi pa asina mi por resa pa bo. Laga nos resa. Señor Dios Tata Todopoderoso, mi ta gradisí bo inmensamente pa e manera kon bo a papia na nos kurason awe. Señor, ta duel nos ku abo mester a pasa e kastigu aki pa nos falta. Permití ku nos por apresiá bo morto, e kastigu ku abo a sufri pa nos por skapa. Permití ku bo spiritu santu por sigui papia na nos konsenshi i yuda nos komprondé kiko bo a logra pa nos I kiko nos ta awe danki na bo morto. Danki un bia mas pa a skucha nos orashon ta loke nos ta pidi i gradisí den e nòmber di Hesus. Amen. Danki un bia mas pa a studia huntu ku mi i te otro oportunidat. Seri di speransa. Revelashonnan di speransa. Speransa. Ku Germain Felicia. Felicia. Si Dios ta amor, pakiko e ta permití maldat? Si Dios ta amor, dikon mi ta eksperensiá doló? Dikon tin gueranan kruel i devastador ta wòrdu hasí den nòmber di Dios òf den nòmber di religion? Ki dia i kon Dios lo kaba ku maldat? Ki dia i kon inhustisia i doló lo kaba? Kon serka esei ta di sosodé? Destino Final lo yuda bo komprondé e destino di nos mundu. Lo bo mira kon Dios a move durante di historia i lo bo haña un mihó komprondementu, un komprondementu muchu mas amplio di Dios su amor pa humanidat. Destino Final, skirbí pa Germain Felicia, e buki ku lo pone asta e ateo kere den Dios.